Nɔvinye Togo dukɔmetɔwo, eʋegbeselawo, Mawu ƒe gbe gale ɖiɖim na mi. Mawu ƒe gbe si ke ɖina na eƒe dukɔa ye gale ɖiɖim na míawo hã abe Togoviwo ene. Togovi exɔ Mawu dzi sia. Eka ɖe edzi be nu si ke amegbetɔwo mate ŋu awɔ gbeɖegbeɖe o la, Mawu ya wɔnɛa? Nenye be xɔse ma le asiwò ɖe Mawu ŋusẽkatãtɔ ke nye míaƒe mela, ke nye míaƒe wɔla ŋu la, Ke kakaɖedzi nesu asiwò bena ale anyi yayra ƒe edowo me. Ye wòva va me bena yewo le efe vɔ̃ tu ne ame vɔ̃ɖiwo la, wò ya la, ke nye ame dzɔdzɔe la, wò ya la xɔ edomenyinu nyuitɔ kekeake. Abe leke Biblia gblɔe ne bena gblɔe na dzɔdzɔetɔwo be enuwo adze edzi na wo elabena woaɖu woƒe enuwɔnawo ƒe kutsetsewo. Gblɔe na dzɔdzɔetɔwo be adze edzi na wo elabena woaɖu woƒe nuwɔnawo ƒe ekutsetsewo. Haleluya. Gake le eya me akpa saga la, wogblɔ woŋlɔe ɖi bena baba na ame vɔ̃ɖiwo, gbegblẽ ava wo dzi. Woaxe enu siwo ƒe asiwo wɔ la ƒe fetu na wo. Baba na ame vɔ̃ɖiwo, gbegblẽ ava wo dzi. Woaxe nu siwo woƒe asiwo wɔ la, siwo nye vɔ̃ la, ƒe fetuwo la xɔ loo. Ke wò ɖe nɔvinye. Mawu ƒe nya le gbɔgblɔm na mí le Yesaya ƒe agbalẽ etametɔ ya me. Hele nu ƒom na mí kɔtɔe ku ɖe Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ si ava dukɔ si nye edukɔ wɔnuvɔ̃ɖi kple vevietɔ nyɔnu siwo le yakanuwo wɔm. Ʋɔnudɔdrɔ̃ ava dukɔ la dzi le eƒe nu vɔ̃, vevietɔ nu vɔ̃ e, nu nyɔnuwo ƒe yakanuwɔwɔ ta. Ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖe alava dukɔ la dzi le eƒe nu vɔ̃ ta eye vevietɔ nyɔnuwo ƒe yakanuwɔwɔwo ta. Nɔvinye, míwo katã mínyɛ ye gɔmesese su mía si abe ame nunyalawo ene, abe ame siwo Mawu wɔ ɖeɖe do na ye mítrɔ zi etɔ blibo la, edo ŋugbewo na mí geɖe. Eye Mawu ƒe ŋugbedodo siwo do na mí la, wonye yayra ƒe ŋugbedodowo ɖeɖe sɔŋ ko. Mawu ƒe ŋugbedodowo katã nye yayra ŋugbedodowo. Yayra ŋugbedodo ye nye Mawu ƒe ŋugbedodowo katã siwo do ɖe mía amegbetɔwo kewo nye yeƒe enuwɔwɔ la dzi. Nɔvinye, eka ɖe edzi be ŋugbe kee Mawu do si ke nye yayra ƒe ŋugbe ɖe yeƒe dukɔ ke le Togo-nyigba dzi egbe dzi ɖe ke eka ɖi be ye hã le eme be domenyinyi ya alo ŋugbedodo ya akpɔ eme va le eƒe agbe mea? Nɔvi, ne exɔe se be Mawu ƒe ŋugbedodowo katã ke wòdo nye yayra ƒe ŋugbe eye menye fiƒodetɔ ye o la, Ke gblɔ be ye hã yeakpɔ gome le eme. Yayra ƒe ŋugbedodo kee Mawu do ne yeƒe dukɔ ke nye ame dzɔdzɔewo nɛ la, gblɔ be ye tsã yetrɔ zu ame dzɔdzɔe elabe yexɔ Kristo dzi se ta la, ye hã yeakpɔ egome le ŋugbedodo siwo nye yayra ŋugbedodo siawo katã me ke tso Mawu gbɔ na mí. Míenyae nyuie ɖe bena míaƒe Aƒetɔ Mawu medo fiƒode ƒe ŋugbe ɖeke na mí le eƒe ŋugbedodowo me o. Medo o. Míaƒe Mawu le, aʋakɔwo ƒe Aƒetɔ le, kee Biblia nubabla xoxo be Yehowa le. Medo efiƒode ƒe ŋugbe ɖeke na mí le eƒe ŋugbedodowo me o. Gake la, egblɔ fiƒode gbɔgblɔ ɖi. Medo efiƒode ƒe ŋugbe na mí o. Yayra ƒe ŋugbe ɖeɖe ko wòdo na mí. Gake la, egblɔ efiƒode ƒe nya ɖi da ɖi. Si ke gɔme nye be Mawu gblɔ fiƒode ɖi, vɔ medo eƒe ŋugbe ya na mí o. Haleluya. Nɔvinye, ne míexlẽ nu le Mose ƒe agbalẽ tɔlia me, eta blavɔ ade kpukpui blavɔ ade, ne wòtɔ lɔna yi ɖe Mose ƒe agbalẽ etɔlia me, eta blavɔ adea nàxlẽ katã va yi ɖe enuwu ne nàkpɔ nàse nu ɖe gɔme le afi ma. Le ta blavɔ eta blavɔ ade sia le Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia mea, kpukpui blavɔ adea me tsoa, egbɔgblɔ bena, Magblẽ abolo si nye miaƒe agbe la dome, eye nyɔnu ewo aƒo abolo ɖe ekpo ɖeka me, eye woaxlẽ abolo ɖe edɔ nu na mi, eye miaɖui, miaɖi ƒo, maɖi ƒo na mi o. Miagatɔ gblɔe ɖeke fa be, magbe miaƒe nuɖuɖu ƒe dzɔtsoƒe me, abe ale be abolokpo ɖeka pɛ ame abolo ame abolo na ƒome amewo. Ne mieɖu nu sue si aka mia si vɔ la, dɔ agawu mi kokokoko. Nu kae le esia tɔgbe he va o? Madi be wò ŋutɔ nàyi ɖe Biblia me ne nàgaxlẽ Yesaya ƒe Yesaya ƒe agbalẽ tametɔ. Nàxlẽ tso kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui blavɔ adea ame adea me. Ne nàkpɔ nya si ke Mawu gblɔ le afi ma ɖa. Nɔvinye, ne xɔe se be Mawu ke li tsɔ na Israel dukɔa, na Yuda dukɔa, ye nye Mawu ke le na míawo hã gbe la, ke medi be nàse nu ɖe gɔme le afi ya. Kpɔ ɖa, Aƒetɔ Mawu dziƒo ƒe aʋakɔwo ƒe aƒetɔ aɖo asi Yerusalem kple Yuda ƒe nuɖuɖu kple etsi ƒe kpɔtsoƒewo kple dzikpɔkpɔ dzi. Nàʋli kpata. Vɔ le eƒe dodome la, nya ɖewo gblɔ afi ma bena, be gblɔe na wo bena anyo na eme la anyo na ame dzɔdzɔewo elabena enu dzɔdzɔe siwo wowɔ la ana be woaɖu eƒe kutsetse. Ke wogado baba na ame vɔ̃ɖiwo hã bena woatɔ anye gbegblẽ le gbegblẽ siwo wowɔ ta la, woaxɔ fetu tso gbegblẽ me. Ta nɔvi akpa ka dzie nèle o? Nya sia nàwɔ eŋuti dɔ. Mawu ƒe gbe ɖi. Menye gbenye ɖi o. Mawu ƒe gbe ɖi tso gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Elabe wogblɔ be woayra ame dzɔdzɔewo. Wo tɔme anyo na wo elabena woaɖu woƒe nuwɔwɔwo ƒe kutsetse. Ke baba na ame vɔ̃ɖi, etɔme vɔ nɛ, elabena nu si eƒe asi wɔ la, eya woatsɔ awɔe. Mebe nàxlẽ Yesaya ƒe agbalẽ etame etɔ̃ ya. Kpukpui amewo kple wuiɖekɛa loo. Eye nàyi dzi nàxlẽ tsɔ yi wo nuwuwu loo. Ebe nye dukɔ ƒe ŋutasẽlawo nye ɖeviwo eye nyɔnuwo ɖu efia ɖe wo dzi. Nye dukɔ kplɔlawo nye ameflulawo eye wobaɖa wo toƒe ƒe mɔwo. Eya ta nɔvinye, se gbe ya na Mawu ne nàwɔ eŋuti dɔ kaba loo. Nya ɖe le afi ma, míagava yi dzi le akpa vegoa ne nàgakpɔ nu si ke tutu adzɔ ɖe ame vɔ̃ɖiwo dzi. Le xexlẽ yawo mele vevie be nàxlẽ teƒe ya. Nyematɔ xlẽ kpata ʋeʋẽ do o. Vɔ enya kewo nye nyakui mi na alo le vevie ɖe la, woawoe metsɔ le nana wo ya. Bena be magblɔe na dzɔdzɔetɔwo bena adze edzi na wo godoo, elabena woaɖu woƒe nuwɔwɔ si ke wowɔ, si nye nu dzɔdzɔe la, woaɖu eƒe kutsetse. Gake wodo baba na ame vɔ̃ɖiwo ya bena gbegblẽe anye wo tɔ, elabe nu gbegblẽ wowɔ eye eƒe kutsetse le atse na wo loo. Afi kae nèle o? Akpa kae nèle o mahã? Ŋutɔ dzro ɖokuiwò me kpɔ ne nàɖo ŋuti ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla Yesu nyo woyram. Mawu lolo avɔadziɖula ƒe gbe migase tso True Forgiveness Mission, Australia. Mawu neyra mi geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.